Everyone is doing for the Rohingya, but nobody consulting with the Rohingya. Never will get the solution if this kind of process will happen continuously. Never. Ehón aiccé de ítara tó beggún tó onoráttu gór asé. Ehón onorá beggún górot zaiba goi. Onorár dhoilla górwala manúic dekíle añárar gór hotá añáráttu monot uçé. Ze gór yíanolla añára ziya 9 bosór fán eçé duk faidde. Te añára ar beci táibolla nosair. Añára hórator muhtáj no, añára háile fari refugee de no de. Añárar safety security nai de, añára refugee de. Añára hórat nosair de, ar añárar deccanot añára zaibolla sair. Foribec no tákile foribec bana foribó. Foribec bana foribó, yían kiyá, yían añárar dec. Zetará niki duniyair mazé beci meén ekkán mosola óiye de óilde, añára aziya 9 bosór foijjonto ekkán problem face gorí de óilde, nayok sára natok goré. Añárar problem añára face goijjí, duk faiyí añára. Añárar loi honikka consult no gorí óre bóle tará decision lo. Yían honótte effective no óibo. Honódin solution no faibo. Añárar consultation laibo. Everyone is doing for the Rohingya, but nobody consulting with the Rohingya. Never will get the solution if this kind of process will happen continuously. Never. Tó añára ready, añárar decót añára zaibolla. Yíanoré keéngorí rasta bana foribó. Yían añárattún aró the best honikka nai zane de. Añára the best zano, añára óilde the best victim. Añára bana victim no, añára arek part ottún añára actor.